ki ngā pātai from Te Mātai. Whakarongo mai, mātaki mai, ngā kaikawe kōrero o Te Mātai. Nau mai, haere mai ki ngā pātai o Te Mātai. Hey guys, welcome back to our channel, Pātai from Te Matai. What's your thoughts about vaccination? He aha ō whakaaro e pā ana ki rongoā arai mate? Ko tētahi mea pai o Te Matai, ko te tīma hutupōro. He pākutikuti tau pāhi. Kanye! Yes! Ko Rangiiri Te Maunga, ko Kaijuna Te Ao, ko Moko Te Marae, ko Ngāti Moko Te Aho, ko Te Awa Tuaka, ko Hinewaka Ko Brennan Hoepa Perera hau, heke mai au i ngā ra kāwai o Ngāti Pikiao, Ngāti Maniapoto, o Waitaha anō hoki. He aha ō whakaaro e pā ana ki te rongoā raumati? Whakaaro nui ana e ki te hunga e māuiui ana, nā reira he, mēnā he rongoā e āhei ana te whakaora i tētehi tangata, ā, e tautoko kaha ana ai. Kei tēnā whānau, kei tēnā hapū, kei tēnā iwi ōna ake tikanga me ēnei tūāhuatanga. Hoi anō, e mārama ana tātou ki ngā kūrakuraku kei waho rā, e mārama ana tātou ki ngā kino kei waho rā, mēnā he rongoā hei aukati, hei whakapai i te tangata, tēnā. Tikina. Kia hoki ake ngā whakaaro ki te wā i tae mai ai ō mātou mātua tūpuna ki konei, kāre tino rangona ki ngā momo mamae, ki ngā momo mate kai waho i te te ao, ā, te taenga mai o te, o te Pākehā ki Aotearoa, ā, kāre e tino waia o tātou tūpuna ki wērā mate. Ā, nā konā i tāmatemate haere ai o mātou mātua tūpuna, ā, i te mea kua, kua roa nei, ā, e noho, ā, tapu, e noho tāwāhi ana mai te hunga kawea nei i ēnei mate. Mēnā tātou whakaaro ki wērā, ki tērā terenga o tātou tūpuna i te wā i a rātou, ka mārama tātou mēnā he mate hou, he mate kāre anō te tangata kia, kia whāwhāhia, tēnā, haere, haere kōrero ki ō tākuta, haere kōrero ki ō, ki ō tohunga rānei, kia tīkina, kia riro i a koe ngā māramatanga, te mātauranga, e pai ai, e ora ai koe.